Radio Habano Cubo. El sendante El Cubo libera territorio en Américo. Por paroli pri cubo via non tempo historia pri la vivo de cubanoi nuevo sentido sombrío cae político. La esperanto sendoi de Radio Habano Cubo estas aŭskulteblaj per mallongaj ondoj ĉiuj dimanĉe. Je la oka horo utoĉo ni elsendas al norda Ameriko en 29 metroj je 6100 kilohertzoj. Je la deksesa horo en utoĉo ni elsendas al norda, centra kaj suda Amerikoj en 12 metroj je 21760 kilohertzoj. Je la 23, 38, ni ascendas al Sudamérico en 19 metros, che 12,730 kilómetros. Memoru que vi povas sendi via in mensajoin al radio HOSO, che enet.sou. Trovunin ancau che www.radiohoso.sou. Oblikva linio EO. Memoru que mia posta pasó a estas 6 de 2 en Habano, Cuba. Kai vi povas trovi min ankaŭ ĉe la asocia reto Facebooko Radio Habano en Esperanto. Kara geamikoj, memoru que mi estas en la publika voĉo en